Lah, usaha orang yang menjas pisan. Togel, jong mulu. Ini lagi nih, ngajuin pinjol. Lah, muka gue lolos verifikasi. Ngapa ngurun et dah, pusing banget dah. Long, Buset. Ah, lu bagus gua lihat lu dari jauh muka rumahnya melarat toing sih. Kon iya, Ung. Ngapa emang? Het, lagi pusing banget. Lu ada simpenan ora, Ung? Simpenan. Iya. Waduh, Yong. Tadi barusan banget, Yong, bini gua minta duit. Gua bagi 20 juta. Sekarang gua baru bikin duit seperak aja aja ini. Het dah. Emang buat apa sih lo? Nah, nggak punya duit pisan, Ung, bocah jajan mulu. Sekarang gini dah, Nah, kalau lo pengen duit, ikut gua nyok. nggak boleh, Ung, kemana? Udah, pokoknya lo tentang nanya kemana, ikut gua ge. Yuk, Lah jadi. Ayo. Yaudah. Buset, nyari duit yang gampang mah begini, Yong. Udah lu mah tenang, be. Udah, gua ikutin lu dah. Iya. Nah, sekarang nih gue tes lo. Ini berapa? 5. Masih ngiat lu berarti. Kurang meresapi. Jadi meresapi peran buta. Lah iya, lu kudu merem. Oh, merem ya? Iya. Coba dah gua merem dah. Coba. Ini berapa? 4. Nah, ini bener. Berarti pas ya, cocok ya? Cocok. Dah, lu merem, ayo kita jalan. Siap. Ini udah mau deket kampung. Merem, siap-siap. Iya, ayo. Nih, lu pegang ke pundak gua. Yo. Ayo. Buset, lalu kotok ya, lah itu ada tanjatan. 8 gua buta, Ung. Iya ya. Iya, bagus. Ayo. Bu, permisi Bu. Mohon bantuannya Bu. Teman saya orang lihat Bu. Ya, Terima kasih Bu. Moga usahanya lancar, berkah. Amin. Permisi Bu. Bu. Apa Yong? Berapa duit, Ung? 2.000. Bang, permisi Bang, minta bantuannya Bang. Teman saya orang lihat Bang. Iya, bentar, Bang. Waduh, makasih banget Bang. Semoga rezekinya lancar. Amin. Misi Bang ya. Iya, berarti. Apa? Berapa duit? Ung? 2.000. Siap, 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 siap. Iya. Bang, permisi Bang. Iya, Bang. Ini teman saya orang lihat Bang. Mohon bantuannya Bang. Waduh, cuma ada segini nih, Bang. Oh iya, makasih ya Bang ya. Iya, Biar rezekinya lancar ya. Ayo. Hati-hati, Bang, hati-hati. Ya, misi ya Bang ya. Iya, iya. Berapa duit, Ung? 2.000. 2.000 mulu. Oh, puguh. Pak, permisi Pak. Mohon bantuannya Pak. Temen saya orang lihat Pak. Ya Pak, mohon bantuannya Pak. Jaga ya, Pak. Alhamdulillah Pak, terima kasih ya. Semoga usahanya lancar ya Pak. Amin, amin. Terima kasih. Permisi ya Pak. Berapa duit, Ung? 2.000. Yuk, 2.000 mulu, Ung. Buset lah, lu orang percaya sama gua sih. Lu kon dia gua mau tambahin jadi cebuan. Ayo udah, ayo dah. Tenang be lu mah. Iya, ayo Takut udah. gua bohongin lu ah. 3. Ini gua capek banget. Buset. Bang. Waduh, lu. Lu lagu apa sih? Ini sini sini. Kata gua ge, kalau kata gua belum merem, tong merem dulu, lalu mah jadi merem mulu. Jadi gemo gua asal apa-apa teh mau jatuh gue. Banget ini, Om. Aduh, Gua mau bener-bener. Alah, lu mah. Jadi teradahan banget sih jadi orang laki teh. Udah ya, sono ntar kita mandi ya, sono. Ya. Yong ah. Udah mau maghrib ini. Wah, lu harus mecah emang. Bang, kata gua ge, kalau belum gua kasih kode merem, tong merem dulu. Lu orang ngode. Ya lu rasa tuh di jalan orang ada orang-orang apa? Merem bae. Nah, kalau bilang gua udah melek mata gua. Ah, lu mah romanya jinganan kebawa anu sih lo. Lah, gua mau menghayati peran gua, Ong. Kebawa peran lo. Lah iya. Dia bilang ngasih sekian. Lah kan kalau udah begitu mah lu juga itu. Emang lu ada salinan lo? Ora, nanti gua mah dah. Wah. Nah, sini Yong, kita Yong. Kita berhitung, Yong. Waduh, apa, Ong? Saya dingin banget ini. Iya, ayo. Duduk, duduk. Nah, nih. Ini Yong nih. Tuh, 2.000-anmu tadi kita dapat semuanya dapat 35.000. 35.000, Ong. 35.000. Nih. Kecil amat sih, Om. Lah, orang teh ngasihnya 2.000, ada yang 1.000 perak tuh. Iya. Alhamdulillah, Yong. Kita bersyukur pada Allah yang Maha Kuasa. Iya, bagian deh, Ong, ah. Iya, lah, itu kan orang capek kita nyari duit ya. Tapi gua mau kedinginan gini, Ong. Ya, lu nya. Nah, sekarang begini. Ini buat lu semua. Nih, tuh. Lah. Ya. Lalu orang bagiannya? Udah gua mah jangan. Bagian buat lu udah. Gua Nah, mau, bener ini loh. Iya, gua mau udah hitung-hitung bantu temen gua mah. Udah, makasih banget tuh ya. Iya.